Шупашкарти Константин Иванов скверне юсаса ҫӗнетесси пирки сӑмах пӗрре мар пуҫарнӑччӗ. Халӗ тинех ӗҫе пикеннӗ, анчах та археологсем строительсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Константин Иванов скверӗ тӗп хулари паллӑ вырӑнсенчен пӗри. 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрсенче ҫак тӗлте хӗрарӑмсен Никольски мӑнастирӗ вырнаҫнӑ. Анчах та строительсем кун пирки маннӑ темелле. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ вӑхӑтра вӗсем авалхи кирпӗч стена сыпӑкне аркатнӑ. Историллӗ паллӑ вырӑнта вара кирек епле ӗҫе пикенес пулсан та малтанах культура министерствипе килӗшӳ тумалла. Унтан ятарлӑ экспертиза хыҫҫӑн археологи тӗпчевӗсем ирттермелле. Кун пирки халӑх итлевӗнче те калаҫнӑ, хальлӗхе вара ӗҫсене вӑхӑтлӑха чарма йышӑннӑ.